Yes, reka munyemerere nongera mbasuhuze kandi mbifurize kugira ibihe byiza nshuti bakunzi ba Ibendera TV. Mwese mbahaye ikaze ku Ibendera TV mu makuru agezweho kuri aya masaha. Reka mbibutse ko uyu munsi turi kuwa gatanu ni tariki 8 Gicurasi muri mwaka wa 2026. Mwese muherereye rero reka nizere ko mumeze neza, reka nizere ko mwagize umunsi mwiza. Ikaze rero kuri mwese muri aya makuru agezweho kuri aya masaha ku Ibendera TV. Reka mbabwire ko aya makuru araza akushingira ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Turaza kubabwira ko drone ya FARDC yishe abaturage benshi imasisi, abenshi kugeza ubu tuvugana n'imirambo. Turaza kunyarukira mu gihugu cya Zambia, tubabwire ko kugeza ubu tuvugana Zambia afunguye inzira nshya ku bana b'impunzi bashobora kubona ubwene gihugu bavukiye muri iki gihugu cy'u Burundi. Abenshi muri aba hakaba harimo abarundi. Turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye. Kugeza ubu tuvugana nta gihugu kiragaragaza kwakira impunzi. Ni impunzi z'abanyekongo mu Burundi ho ziri mu bwoba bwo gusubizwa muri transit centers. Izi mpunzi rero zikaba zirimo gutabaza kugeza ubu tuvugana. Abarundi bari muri Afrika y'Epfo baravuga ko barimo guhigishwa uruhindo, barimo guhigwa n'abandi. Barazizwa iki? Ibi turabyinjiramo ku buryo burambuye. Wigeze kuba perezida wa Botswana yapfuye ku myaka 86. Turaze kurebera hamwe bimwe mu bibazo uyu mugabo yagiye ahangana nabyo, harimo n'ikibazo cy'icyorezo cya sida. Turaza kubyinjiramo ku buryo burambuye. Hanyuma turaza kunyarukira mu majyaruguru, tubabwire ko irahira ya perezida Museveni wa Uganda kugeza ubu hamaze kumenyekana yuko rizatwara amafaranga asaga miliyari 3.5 z'amafaranga y'u Rwanda. Turaza kubirebera hamwe. Hanyuma bwana Donald Trump yandagajwe mu ruhame n'umugore. Turarebera hamwe uyu bwana Donald Trump yandagajwe nande, uwo mwandagaje yamujijije iki? Ibi byose nibyo tugiye gusangira hamwe na mwana ku Ibendera TV. Ariko nyemerera nongere wibutse, niba wamaze kugera hano ku Ibendera TV, nyemerera unkorere like, uraza kuba ugize neza. Niba ari bwo bwa mbere ugeze hano ku Ibendera TV, nyemerera unkorere subscribe, uraza kuba ukoze cyane. Nje nitwa Umukada. Reka munyemerere ibintu tubigenze gutya, hanyuma mu kanya gato cyane ngaruke twinjira muri aya makuru agezwe ku buryo burambuye hano ku Ibendera TV. Kimwe mu bintu byibasiye isi muri iki gihe harimo urubyiruko rwabatswe n'ibiyobyabwenge, indwara zidakira zibasiye abantu, ndetse n'amakimbirane yo mu miryango. Hari uwaje nk'igisubizo kuri ibyo byose byavuzwe haruguru. Ninde? Akora iki? Akorera he? Yitwa Muganga Nzito. Akorera mu karere ka Nyamasheke, ariko aho waba uherereye hose ku isi akugezaho imiti. Icyo ugomba gukora ni ukumuhamagara mukivuganira. Niba uri muri diaspora wigira ikibazo, wowe muhamagare gusa muvugane, aguhe inama z'ubuzima kandi aguhe n'imiti. Muravugana ku buryo umuti uri bukugereho ukavurwa kandi ugakira. Ni muganga gakondo w'inzobere mu kuvura akoresheje ibimera. Afite umuti aguha wari warabatswe n'itabi ugahiturire burundu kandi urabizi ko itabi bishobora kukwica. Hatanga umuti ku bakobwa babuze imihango n'abajya mu mihango ntikame. Avura amarozi y'amahuherano, amategano ndetse n'amatamikano. Hatanga umuti w'uruhereko. Avura karande n'inyatsi, nyabingi n'imitsiriko. Hatanga umuti wongera akanyabugabo ndetse akanatanga umuti wongera amavangingo ku bagore. Hatanga umuti wa diabete, uw'umwijima, wa hepatite A na hepatite B. Atanga umuti ku bafite umubyibuho ukabije ndetse n'abananutse cyane. Atanga umuti ku bafite ibiro byinshi bashaka kubigabanya ndetse n'abafite ibiro bike bashaka kongera ibiro. Atanga umuti n'ubujyanama ku bafite amakimbirane yo mu miryango. Agufasha kugarura ibyawe byibwe, akanaguha ubujyanama butuma ubana n'abandi neza mu kazi ndetse no kugira igikundiro mu nshuti zawe. Umwihariko kuri uyu muganga nuko igihugu cyose waba uherereyemo ku isi akugezaho umuti. Ushobora kwibaza uti umuganga ushobora gukura ubuzima bwawe mu kaga akakugarura umugore wawe wagutaye ntabwo ahenda? Igisubizo ni oya. Ugereranyije umuti aguha n'amafaranga make y'umuha ntaho bihuriye. Kuva aka kanya ugiye kwicuza impamvu wowe n'inshuti zawe mutamenye uyu muganga mbere. Hamagara iyo nimero, namara kukuvura urahita wicuza impamvu utamumenye mbere. Ushobora kumuhamagara kuri call isanzwe cyangwa kuri WhatsApp. Aboneka amasaha 24 kuri 24. Muganga Nzito, igisubizo ku buzima bwawe n'ubw'inshuti zawe.
Yes, hanyuma rero ni igisubizo ku buzima bwawe n'inshuti zawe, muhamagare kuri iyo nimero ubundi aragufasha gatanu kuri kagenzi kako. Nkwibutse ko abahamagaye mukamubwira ko makuru mwayavanye ku Ibendera TV muhabwa promosiyo. Hanyuma rero ntimucikanwe, twinjiye muri aya makuru ku buryo burambuye hano ku Ibendera TV, n'amakuru agezweho kuri aya masaha. Reka nongere nkwibutse ko nitwa Umukada, ni njye turi kumwe muri studio kuri mikoro za Ibendera TV. Hanyuma nawe niba bamaze kugera hano ku Ibendera TV, nyemerera unkorere like, uraza kuba ugize neza. Niba ari bwo bwa mbere ugeze ku Ibendera TV, ntugende utankoreye subscribe wo niwo musanzu mbasaba. Hanyuma ndashimira cyane mwe mwabikoze, ndashimira namwe mugiye kubikora, ariko kandi ndashimira namwe muri buze kubikora. Reka twinjiye kandi twihuta muri aya makuru rero, nyemerere duhite twanzika nta gutinda. Drone y'igisirikare cya leta ya Congo FARDC yagabye igitero Kabutindi muri Masisi ni mu gace ka Mushaki. Kugeza ubu ngubu ibintu bikaba byongeye kuzamba ku gicamunsi cyo kuri wa gatanu tariki 8 Gicurasi muri uyu mwaka. Ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo FARDC zagabye igitero zikoresheje drone mu gace ka Mushaki ni muri teritwari ya Masisi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo muri Kivu y'Amajyaruguru. Akaba rero abishe abaturage benshi, abandi barakomereka. ni igitero mu by'ukuri bigaragara ko cyari gifite ubugome bwo ku rwego rwo hejuru. Amakuru rero agira ku Ibendera TV aravuga yuko ari igitero cyagabwe mu masaha 10 z'igicamunsi. Ni mu kanya gato cyane gashize umuvugizi wa Alliance Fleuve Congo mama 23 yitwa Bwana Lawrence Kanyuka yavuze ko ubwo iki gitero cyabaga drone za FARDC zarashe ibisasu byinshi ahantu hatuwe cyane muri Mushaki ndetse no mu nkengero zaho. Asohora cyangwa se atangaza aya makuru Bwana Lawrence Kanyuka yagize ati ubu nonaha za drone z'intambara z'ubutegetsi bwa Kinshasa ziri guta ibisasu mu bice bituwe cyane bya Mushaki no mu nkengero zaho ni muri teritwari ya Masisi muri Kivu y'Amajyaruguru. Bino byatumye habaho ubwicanyi bukomeye mu baturage b'abasivile. Bwana Kanyuka yakomeje agira ati nta muntu n'umwe ukwiye guceceka imbere y'ibi bitero bigenda byica umunsi ku munsi imiryango yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Amashusho yashyizwe ahagaragara hanze agashyirwa hanze na Alliance Fleuve Congo mama 23 arerekana abaturage benshi bakomerekejwe n'ibi bitero abitabwaho n'abaganga. Kuva mu minsi mike ishize ingabo za leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo zakajije ibitero bya drone mu bice bitandukanye. Alliance Fleuve Congo mama 23 igenzura. Ibi byatumye ubuzima bw'abaturage benshi bujya mu kaga n'akangaratete. Ibi bitero kandi byatumye amaraso y'abaturage b'inzirakarengane yongera kumeneka ku bwinshi. Nko muri iki cyumweru izi ngabo zo ku ruhande rwa leta ya Congo zagabye ibitero mu bice bitandukanye bya teritwari ya Karihe ni mu ntara Kivu y'Amajyepfo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, bakomeretsa abaturage benshi abandi barahunga. Ku wa kane tariki 7 ni ku munsi w'ejo izi ngabo zo ku ruhande rwa leta ya Congo nanone zarashe mu duce twa Karenga ni muri Masisi na Moja ni muri teritwari ya Nyiragongo ni muri Kivu y'Amajyaruguru muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Kugeza ubu tuvugana abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo mama 23 baravuga yuko batagomba kwihanganira ibi bikorwa bigamije kwica abaturage b'inzirakarengane mu bwoko bw'abasivile. Amakuru akavuga kandi ko ahangaha harasiwe abaturage benshi, bamwe bagahita bapfa abandi bagakomereka. Ni igikorwa rero gikomeye cyane
ni igikorwa kandi Alliance Fleuve Congo 2023 yongeye kuvuza iyi ntabaza iratabariza abaturage isaba imiryango mpuzamahanga ndetse n'abahuza mu bibazo bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nabo ku ruhande rwa leta ya Congo kongera guhagaruka bagatabara abaturage kubera yuko ngo abaturage barugarijwe. Uretse ibi kandi Alliance Fleuve Congo 2023 iravuga yuko itazakomeza guceceka ibona amaraso y'abanyekongo akomeje kumereka umunsi ku munsi. Nshuti bakunzi ba Ibendera TV, ibintu byongeye gufata intera ku rwego rwo hejuru. Reka nkubwire yuko dukomeje n'aya makuru, nyemerere twerekeze mu gihugu cya Zambia. Aha haravugwa inkuru ikomeye cyane ijyanye n'impunzi z'abarundi. Ndagira ngo ariko mbere yo kwinjira muri iyi nkuru nongere nkwinginge ngusaba niba amaze kugera hano nyemerera unkorerera like no gusangiza ya makuru inshuti n'abavandimwe bawe. Wibuke gukora subscribe niba ari bwo bwa mbere ugeze hano ku Ibendera TV, cyangwa niba usanzwe dukurikira ariko ukaba warabyibagiwe, uraza kuba ugize neza cyane, uraza kandi kuba ugize uruhare rwa makuru hano ku Ibendera TV. Mu gihugu cya Zambia hamaze gufungurwa inzira nshya ku bana b'impunzi aho bashobora kubona ubwene gihugu biboroheye. Urukiko rwo muri Zambia rwafashe icyemezo gikomeye cyane cyashimishije imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu n'impunzi nyinshi zerereye muri iki gihugu nyuma yo kwemerera abana bavukiye muri iki gihugu ku babyeyi b'impunzi kubona ubwene gihugu bw'iki gihugu cya Zambia. Nk'uko byatangajwe, uru rubanza rwafashwe nk'intambwe ikomeye mu kurinda abana bari baramaze imyaka myinshi baravukiye ahangaha bakaba bari babayeho mu buzima bwo kutagira igihugu kizwi babarizwamo. Iki cyemezo cy'urukiko gishobora guhindura ubuzima bw'ibihumbi by'abana bavukiye muri Zambia ku babyeyi b'impunzi baturutse mu bihugu bitandukanye byo mu karere, cyane cyane abo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, abo mu gihugu cy'u Burundi n'ahandi. Imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu muri iki gihugu cya Zambia rero yavuze ko aba bana benshi bahuraga n'ibibazo bikomeye birimo kubura ibyangombwa, kutabasha kubona amashuri neza, ubuvuzi ndetse no gukora imirimo yemewe n'amategeko ngo ntibyabakundiraga kubera ko ngo abari bafite ikibazo cyo kutagira ubwene gihugu buzwi. Abasesenguzi mu bya politike mpuzamahanga baravuga ko uru rubanza rushobora no kuba urugero ku bindi bihugu byo muri Afurika bikigaragaramo ikibazo cy'abana bavukira mu nkambi cyangwa ku babyeyi b'impunzi ariko ntibahabwe ubwene gihugu. Iki cyemezo kandi abasesenguzi barakibona nk'aho ari urugero rwiza, akaba ari urugero basaba ko n'ibindi bihugu byari bikwiriye gufatiraho urugero. Hari abavuga ko iki cyemezo kizafasha mu kugabanya ikibazo cy'abantu badafite igihugu kizwi, no kuvuga abitwa stateless, hanyuma kandi kikazagabanya ikibazo kimaze imyaka myinshi kivugwa n'imiryango mpuzamahanga. Ku rundi ruhande imiryango mpuzamahanga ikaba yazamuye akaboko hejuru yishimira intsinzi kubera yuko ngo iki ni ikibazo bari bamaze iminsi bahangayikishijwe nacyo. Ni ikibazo kandi bakunze kuzamura ijwi ryabo basaba ibihugu bitandukanye ko byagiha agaciro n'ifatirizo. Kugeza ubu rero bakaba bishimira ko nibura muri iki gihugu cya Zambia ibi byamaze kwemerwa. Ku rundi ruhande bamwe mu banyapolitiki n'abasesenguzi muri Zambia bagaragaje impungenge z'uko iki cyemezo gishobora kongera umubare w'abimukira bashaka gutura muri iki gihugu, ariko imiryango yita ku mpunzi yo ivuga ko ari ikibazo cy'uburenganzira bwa muntu gikwiye kubahwa. Kugeza ubu biteganyijwe ko iki cyemezo kizatangira gushyirwa mu bikorwa buhoro buhoro, aho abana bujuje ibisabwa bazatangira gusaba ibyangombwa bibemerera kuba abaturage ba Zambia mu buryo bwemewe n'amategeko.
amategeko. Ibintu rero bikaba byashimishije impunzi cyane cyane impunzi zituruka mu gihugu cy'u Burundi, dore ko bivuga ko ari na nyinshi zo nizo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zibarizwa muri iki gihugu. Mu minsi ishize zimwe mu mpunzi zo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zarahambirijwe zigarurwa i Kinshasa ku mbaraga cyangwa se ku ngufu. Ibi rero byaje bikaba noneho bishobora kuza kuba igisubizo bigakemura bimwe mu bibazo byajyaga bituma zimwe mu mpunzi zisa naho nta burenganzira zihabwa, zigashushubikanywa, zigasubizwa mu bihugu byazo ku bubi na bwiza kandi igitaraganya. Nshuti udukurikiye no kwibendera TV, nyemerera nongera nkwibutse ko turi kwibendera TV. Niba udukurikiye nyemerera unkorere like, niba ari bwo bwa mbere ugeze hano kwibendera TV unkorere subscribe, uraza kuba ukoze cyane. Impunzi z'abanyekongo mu Burundi ziri mu bwoba bwo gusubizwa muri transit center, baratabaza bakaba rero bavuga ko babangamiwe ku rwego rwo hejuru. Impunzi z'abanyekongo zicumbikiye mu nkambi ya Musenyi mu Burundi ziri mu gihirahiro n'ubwoba bukomeye nyuma y'amakuru avuga ko bamwe bashobora gusubizwa muri transit centers nyuma yo kwangirwa ubuhunzi cyangwa gukemangwa ku bwenegihugu bwabo. Nk'uko ibi byatangajwe, ikibazo ngo gikomeye kiri ku mpunzi zigera ku 120 zitarahabwa stati y'ubuhunzi nyuma y'isuzuma ryakozwe n'inzego z'u Burundi zishinzwe impunzi ku bufatanye na HCR. Aya makuru agaragaza ko bamwe muri izi mpunzi mbere bari barigeze kwandikwa nk'impunzi z'abarundi mu nkambi ya Rusenda iri muri Fizi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nyuma ngo baje guhungira mu Burundi biyandikisha nk'abanyekongo. Ibintu byateye urujijo ku buyobozi bw'u Burundi n'inzego zita ku mpunzi muri iki gihugu. Umwe mu banyamategeko bakurikirana iki kibazo yavuze ko aba bantu babaye nk'abanyarwanda muri Kongo, abanyekongo mu Burundi. Asobanura uburyo bamwe ngo basigaye batizerwa n'impande zombi kubera ikibazo cy'indangamuntu n'ubwenegihugu. Amakuru avuga ko izi mpunzi zimwe zasabwe guhitamo igihugu kimwe zishaka kubarizwamo kugira ngo hafungwe dosiye zazo mu kindi gihugu. Hari bamwe rero bemerewe kugumana ubuhunzi mu Burundi inyuma yo gufunga dosiye zabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko abandi bo bakomeje kuba mu rujijo. Kugeza ubu ibi bibaye mu gihe u Burundi bwakiriye impunzi nyinshi z'abanyekongo kuva intambara n'imirwano hagati y'abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo M23 na FARDC yakongera gukaza umurego mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, by'umwihariko muri Kivu y'Amajyepfo bwo mujyi wa Uvira wigarurirwaga n'abarwanyi ba Alliance Fleuve Congo M23 inyuma bakaza kongera kuyikuramo. Raporo zigaragaza ko u Burundi bucumbikiye impunzi z'abanyekongo zirenga ibihumbi 100, benshi bakaba batuye mu nkambi ya Musenyi na Busuma. Kugeza ubu abaturage bo muri Musenyi baravuga ko kuba bashobora gusubizwa muri transit centers bibateye ubwoba, kuko bavuga ko ubuzima bwo muri zo transit centers bugoye cyane kandi budatanga icyizere cy'ejo hazaza. Hari n'impungenge z'uko bamwe bashobora kwisanga badafite igihugu kibemera burundu, ibintu bishobora gutuma baba abantu badafite ubwenegihugu buzwi, no kuvuga stateless persons. Imiryango iharanira uburenganzira bwa muntu iravuga ko iki kibazo gikwiye gukemurwa mu bwitonzi no mu buryo bwubahiriza amategeko mpuzamahanga arengera impunzi, nta numwe uhuta
byasakajwe bityo abaturage nabo bakongera kugira uburenganzira bw'abantu hirya no hino. Bakunzi ba Ibendera TV, ni munyemerere mbabwire yuko dukomeje n'aya makuru. Ndakubwira yuko niba wamaze kugera hano ku Ibendera TV, inyemerera unkorere like, uraza kuba ugeze neza. Niba ari bwo bwa mbere ugeze hano ku Ibendera TV, nkundire unkorere subscribe, uraza kuba ukoze cyane. Ndashimira cyane mwe mwabikoze, ndashimira cyane kandi namwe mugiye kubikora. Hanyuma ni munyemerere twerekeze rero mu yindi nkuru nayo ikomeye cyane. Abarundi bari muri Afrika y'Epfo baravuga ko barimo guhigishwa uruhindu, ibintu bibateye impungenge zikomeye cyane. Umuryango Observatoire National pour la lutte contre la criminalité transnationale uzwi nka ONRCT watangaje impungenge zikomeye nyuma yitabwa muri yombi y'abarundi benshi batuye muri Afrika y'Epfo. Ibintu uyu muryango wavuze ko bikorwa nkaho bari guhigishwa uruhindu nk'abagizi ba nabi. Nk'uko amakuru aturuka ngaha abivuga, kugeza ubu abarundi ngo basaga 124 bamaze gufungirwa muri gereza zitandukanye zo muri Afrika y'Epfo. Muri bo abagera kuri 71 bafashwe hagati y'itariki 23 na 30 Mata muri uyu mwaka 2026 mu myigaragambyo yamaganaga abanyamahanga yabereye mu miji ikomeye irimo Durban, Johannesburg na Pretoria. Uyu muryango uravuga ko bamwe mu bafashwe bafunzwe mu buryo bw'ubunyarugomo, bakaba ngo bafunzwe mu buryo butubahiriza amategeko. Uyu muryango ukaba usaba ko hakorwa iperereza ku buryo aya mahano yakozwemo. Yanahamagariye leta y'u Burundi gutabara abaturage bayo byihuse. Uyu muryango kavuga ko ikibazo kirenze ibyo kugenzura abimukira bisanzwe, kubera yuko abaturage b'Abarundi ngo barimo kugaragara nk'abibasiwe cyane kandi ngo barimo guhigishwa uruhindu. Uyu muryango wasabye kandi ko ambasade z'u Burundi mu bihugu byo muri Afrika y'Epfo zakongererwa ubushobozi kugira ngo zikurikirane ikibazo cy'abafunzwe no kubafasha mu mategeko. Uyu muryango wasabye umuryango wa Afrika yunze ubumwe kugira uruhare muri iki kibazo, harimo no gushaka uburyo bamwe barekurwa cyangwa bagacyurwa byihutirwa. Aya makuru aje mu gihe muri Afrika y'Epfo hakomeje kwiyongera ibikorwa byibasira abaturage b'abanyamahanga. Mu minsi ishize murabyibuka twababwiraga inkuru y'abanyekongo. Kugeza ubu mbabwire yuko Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga kuri uyu munsi yanitabye inteko ishinga amategeko yo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugira ngo asobanure ibijyanye n'abaturage b'abanyekongo barimo kwibasirwa muri Afrika y'Epfo. Iyi nkuru tukazayigarukaho ku munsi w'ejo. Dukomeje n'iyi nkuru y'Abarundi rero, kugeza ubu bamwe mu baturage baravuga ko Abanyafurika abaturuka mu bindi bihugu barimo kwamburwa akazi muri Afrika y'Epfo mu gihe ubushomeri bukomeje kuzamuka ku rwego rwo hejuru. Perezida wa Afrika y'Epfo Cyril Ramaphosa yamaganye ibyo bikorwa by'urugomo, yibutsa ko ibihugu bya Afrika byigeze gufashanya mu rugamba rwo kurwanya apartheid. Yavuze ko nta mpamvu n'imwe ishobora kwemeza kwibasira abanyamahanga. Mu butumwa bwe, ambasaderi w'u Burundi muri Afrika y'Epfo yitwa Alexis Bukuru yasabye abarundi batuye muri icyo gihugu kwirinda kujya mu duce turimo imyigaragambyo no kugabanya ingendo zitari ngombwa kugira ngo birinde kugirirwa nabi. Imibare itandukanye igaragaza ko Afrika y'Epfo icumbikiye hagati ya miliyoni 2.4 ndetse na miliyoni 4.2 z'abimukira baturuka mu bihugu bya Afrika. Benshi muri bo
bakaba baturuka mu karere ka Sadeke. Abarundi bari muri abo rero bavuga ko bakomeje kubaho mu bwoba no kutamenya ejo habo uko hazaba hameze, cyane ko n'ubundi bakomeje kwigarurirwa n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi. Akaba ariho rero bahera batabaza bavuga yuko ubu ngo barimo guhigishwa uruhindu, abandi barimo kwicwa urwagashinyaguro. Reka unyemerere dukomeje n'aya makuru twerekeze muri iyi nkuru, ni inkuru nayo ikomeye. Ndakubwira yuko ubu ngubu tuvugana uyu mukambwe mureba kuri screen zanyu yitabye Imana. Uyu akaba yarabaye perezida wa Botswana, akaba yapfuye ku myaka 86 yitwa Festus Simagwe. Uyu Festus Simaga wabaye perezida wa Botswana igihe cy'imyaka 10, agashimirwa cyane imiyoborere myiza n'urugamba rwo kurwanya icyorezo cya sida. Yapfuye kuri wa gatanu afite imyaka 86 nkuko byemejwe na leta yahise itangaza icyunamo cy'iminsi 3 muri iki gihugu cya Botswana. Mage yategetse iki gihugu gikungahaye kuri diyama kuva mu mwaka w'1998 kugeza mu mwaka w'2008. Yahawe ubutegetsi wari vice perezida we Yani Kama mu guhererekanya ubutegetsi kwabaye mu mahoro. Botswana itanga ishusho y'igihugu cya demokarasi ihamye. Yahanganye cyane n'icyorezo cya sida igihe iki gihugu cyari kimwe mu bifitiye abaturage benshi banduye virusi itera sida ku isi, ashyiraho gahunda zikomeye zo kuyirwanya. Inkuru rero igira ku Ibendera TV iravuga ko uyu nyakwigendera yize amashuri makuru mu Bwongereza maze yinjira mu nzego za leta nyuma gato y'ubwigenge bw'iki gihugu mu mwaka w'1966. Yabaye ministre w'imari aba na vice perezida wa mbere, ni we wabaye vice perezida mbere yuko aba perezida w'iki gihugu. Yavuye ku butegetsi manda ebyiri yari yemerewe n'itegeko nshinga zirangiye, ahitamo gutanga ubutegetsi atazanye ibindi bibazo byo kuba yatekereza guhindura itegeko nshinga. Hirya no hino rero uyu mukambwe abantu benshi bakaba bakomeje kugenda bamushimira urugero rwa diplomasi yatanze rwo kurekura ubutegetsi mu mahoro, uburyo yagiye ahangana n'ibibazo bikomeye ariko akagaragaza imbaraga zo kugenda abihangamura. Abantu benshi rero bakaba bamwifurije iruhuko ridashira iki gihugu, kandi nkaba mwibutse ko cyamaze gutanga igihe cy'icyunamo cyo kumwunamira no gutegura iherekezwa agiye mu cyubahiro. N'icyunamo cy'iminsi 3 abamaze gushyiraho. Nshuti bakunzi ba Ibendera TV, reka tumwifurize iruhuko ridashira. Duhite dukomereza muri iyi nkuru, ni inkuru ikomeye cyane. Mu kanya ndacyagufitiye inkuru y'uko bwana Donald Trump yamaze kwandagazwa mu ruhame. Mu kanya gato ndaje tubyinjiremo ku buryo burambuye, ariko nyemerera atwerekeze muri iyi nkuru rero iturutse mu gihugu cy'Ubugande. Kugeza ubu tuvugana, irahira rya Perezida Museveni rimaze kumenyekana ko rizatwara miliyari 3.5 z'amafaranga y'u Rwanda. Guverinoma ya Uganda iteganya gukoresha miliyari 9 z'amashiringi narenga miliyari 3.5 z'amafaranga y'u Rwanda mu bikorwa by'umuhango w'irahira rya Perezida Yoweri Kaguta Museveni. N'ibirori biteganyijwe ku wa 12 Gicurasi muri uyu mwaka n'ejo bundi, bikazabera hazwi nka Kororo Ceremonial Ground, ni mu murwa mukuru w'iki gihugu cy'Ubugande uzwi nka Kampala. Ibi birori biteganyijwe ko bizitabirwa n'abakuru b'ibihugu bagera kuri 35 n'abandi bayobozi 30 bo mu rwego rw'abadiplomate. Televiziyo yo muri Uganda NBC yatangaje ko Presidence ya Repubulika iteganya kuzakoresha miliyari 9 z'amashiringi ya Uganda mu muhango w'irahira ya Perezida Yoweri Kaguta Museveni uherutse gutorerwa
kongera kuyobora Uganda kuva mu mwaka w'ibihumbi 2026 akazageza mu mwaka w'ibihumbi 2031. Muri rusange ibirori by'irahira ry'uyu muyobozi wafashe ubutegetsi mu mwaka w'1986 bizitabirwa n'abagera ku bihumbi 40 baturutse imihanda yose. Shiti bakunzi ba Ibendera TV, ni munyemerere twerekeze no muri iyi nkuru, ariko nyemerera nongere nkubitse niba bamaze kugera hano ku Ibendera TV unkorere like, uraza kuba ugize neza. Niba ari bwo bwa mbere ugeze hano ku Ibendera TV, nyemerera unkorere subscribe, uraza kuba ugize neza cyane no bikora. Hanyuma ndashimira mwe mwabikoze, ndashimira namwe mugiye kubikora. Uyu ni wo musanzu wawe wagira neza ukaba utambukije hano ku Ibendera TV. Reka unyemerere dukomereze muri iyi nkuru, inkuru nayo ikomeye cyane. Bwana Donald Trump ni perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugeza ubu. Uyu rero amaze kwandagazwa izuba riva. Ndakubwiza ukuri ko uwitwa Kamala Harris yandagaje bikomeye cyane Bwana Donald Trump. Reka mbanze nkwereke uyu Kamala. Uyu rero akaba amaze kwandagaza bikomeye Trump. Uyu Kamala Harris yakomewe amashyi y'urufaya ubwo yagaragazaga ko intambara Leta Zunze Ubumwe za Amerika na Israel bashoje kuri Irani ari umwanda. Agira ati ni umwanda. Ibi yabigarutseho ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatanu, ni ku gicamunsi cyo ku munsi w'ejo ku wa kane tariki 7 Gicurasi muri uyu mwaka, ubwo yaganirizaga abaturage bo mu ishyaka y'abademokrate bo muri leta ya Nevada. Kamala wabaye vice president wa 49 wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika imyaka 5 kugeza mu mwaka w'2025 ku ngoma ya Perezida Joe Biden, n'umwe mu bo mu ishyaka ry'abademokrate batemeranya n'intambara ubutegetsi bwa Donald Trump bwashoje kuri Irani. Benshi bashingira ko yakuruye ibibazo mu isi, ikazahaza ubukungu, igapfiramo abanyamerika, ndetse ko Bwana Trump yayitangije yadasabye uruhushya abagize inteko ishinga amategeko y'iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Madame Kamala agira ati iyo murebye kuri iyi ntambara yo muri Irani, abanyamerika abatashakaga ndetse itaremejwe n'inteko ishinga amategeko, nubwo yatangijwe ntabwo yagakwiye kuba yaratangijwe. Yavuze ibijyanye no kurimbura, nyuma avuga avuga ibindi ko yakoze byose n'umwanda. Uyu Kamala Harris yahise yakirizwa urufaya rw'amashyi abantu bishimira ibyo yavuze, agaragaza nk'ukuri kunyega Bwana Donald Trump wavuze ko agamije kurimbura Irani, ariko uyu munsi akaba agihanganye n'iki gihugu cyo mu burasirazuba bwo hagati. Kugeza ubu impande zihanganye mu ntambara zashyizeho agahenge, nubwo hacishamo igihe zigakozanyaho. nko ku wa karindwi, ni ku munsi w'ejo ku wa kane tariki 7 Gicurasi muri uyu mwaka, Irani na Amerika byarasanye, buri ruhande rushinja urundi ubushotoranyi. Bwana Trump yasabye Irani kwemera umushinga wo guhagarika intambara bayoherereje bitaba ibyo babasabye. Icyakora abanya-Irani bavuze ko abagiye kusuzuma kugeza na n'ubu ngubu. Muri iyi nama Kamala Harris yakomeje kunyega Amerika na Trump agira ati muzi uwatsinze muri iyi ntambara kurusha abandi? Uburusiya, kubera ikibazo cy'ibikomoka kuri peteroli. Ni iki yakoze? Yakuriyeho Uburusiya ibihano. Muzi icyo ibyo bisobanuye?
bari gukorera amafaranga kuko bari kugurisha ibikomoka kuri peteroli batagakwiye kuba abagurisha. Kamala Harris yakomeje avuga ko ibikoresho bya gisirikare biri gukoreshwa muri Iran byagakwiye kuba biri kwifashishwa mu guhangana n'Uburusiya binyuze mu kunganira Ukraine. Uyu yagize ati muzi ikindi bisobanuye, turi kohereza intwaro ziremereye, amasasu, ibikoresho by'ubwirinzi byagakwiye gukoreshwa muri Ukraine. Murumva ko ingaruka ni nyinshi. Ntabwo rero ngiye kumwita ikigoyi gusa, ateye ubwoba. Uyu mugore akaba yakagaze mu ruhame akavuga ko Bwana Trump ari ikigoyi. Ni ibintu bikomeye cyane. Intambara yo muri Iran yatangiye kwa 28 Gashyantare muri uyu mwaka w'2026. Igitangira ibitero bya Israel byahitanye abantu benshi barimo n'abayobozi bakuru ba Iran barangajwe imbere na nyakwigendera Ali Khamenei wari umuyobozi w'ikirenga wa Iran. Iran yari himuye irasa ku bafatanyabikorwa ba Amerika mu burasirazuba bwo hagati, ari nako yafungaga inzira ya Hormuz inyuzwamo 20% by'ibikomoka kuri peteroli bikoreshwa ku isi yose. Byatumye ubukungu bw'ibihugu bwishingikirizaga kuri uyu muhora buhungabana, kuko akagunguru k'ibikomoka kuri peteroli muri ibi bihe by'intambara karenze $126. Igiciro kigenda gihindagurika, ubu kakaba kageze ku $100 y'idolari ya Amerika. Kugeza ubu Bwana Trump akaba akomeje kwamaganwa hirya no hino bijyanye nuko yishoye muri intambara agateza ibibazo bikomeye cyane hirya no hino ku isi nzima. Bakunzi ba Ibendera TV rero mudukurikiye, ni munyemerere nongere mbashimire cyane mwe mwabanye natwe muri aya makuru. Ndabona nta bitekerezo byanyu mwatambukije, ariko ndabashimira abagize ruhare, bakoze like, abantu bashyashya mwakoze subscribe ku Ibendera TV, mwakoze cyane. Ndabashimiye cyane. Nitwa Mukada, mwese mugire ijoro ryiza, Imana ibarinde kandi mukomeze kugira amahoro n'amahirwe mwese. Bye, ciao ciao.